Hello, welcome back to my channel 7 Speed Manipur. Ngasi aina sir kadoise akogi Imphal Imphal gi Auto Expo je akogi high specs complex ta koi pasoi go adida ngasi je pangthue bo adida la kone adu kai lege habdu mtang hapet mayam da mtang salaga khangan jarake go kai lege habdo adu se am da koi tractor di ure Swaina tractor loi khele adom yam zo si November date 25 tagina kano bhau date 30 faw pangthok sagani go ado sida dum yam lakpiraga ani sigi matang da loin madum khang bi ba yagani go aduga som mathang de leisina koi gi Tata gi MGT Motors kini ko MGT Motors si gari sida ahum sine adagi Tata anim ni khami ko ado sigi price ina koi gi SK16 hedini ko masi 17 lakh 16,000 koi kano da moi price exorong gi ko adagi sigi makal ani sina koi gi Signa 2825 dasaka gi mane adagi Signa 2823 sigi sima ani sine ko ada moigi koigi exorbitant price sigi sina laiduse anbagi session laiduse koigi 32 lakhs and the 69,495 ki sang da smai laigine ko sigi sima gari yang yam sawi ko adam sida so ba koi company factory gumba salai bagi di yam kana ga do makhal amagi gari ne aduga somda lai sina signa 2025 dasaka gine adu si na koi 49 like 57,095 smaina 95 isang da hai tare 951 isang smai le moi price adu adam gai se yeng yam saure smai tawduna smaina to si thare 2025 smai thai ko aduga sigi sida yam khar pick up zulai aduna mo khara price khara dare ko anu smaina mathang ge mu yeng mina si ko amna khanda na mo kai le ge du yeng mina si ko amna khanda na mo koi gi Mahindra gi I hope I sim dang chagi hana hojik koi gi Mahindra gi MSNR Motors and Imphal Mahindra gi dam lai da moi leiba gari sing gi matang da habe price nung habe hang ne kam sir sigi price nung kai gi gari na maming kai ko dum tang akoi ge sina Mahindra Blazer X28 hai ko sina koi common language da saka tipper har khang ne asigi sorok ko price sina 46 47 mu kak la ka ne ba okay around song gi mu habe ya song gi sina Hero 16 sigi price na 28 lakhs 50,000 something la ka ne ba okay adi ex showroom price ta okay aduga somda lai ba sina koi som na khang gi sina kaya sina Hero 7 tipper hai ba sina kama 100 safety gi adi nung lengoi singba check singbagi yam common oi ba okay to magi price na ex showroom da 18.5 lakhs 18.5 mu lai hoi okay ado masigi magi showroom haitare sigi keno si krawai da lai sim tang habi ya sigi showroom jina si e pasoi pasoi de leiba adi showroom kam servicing center haitare pasoi de lei duga koi gi customer dealing point haitare aduga adugi head office na Hangal Bazar MJ bi de leiba okay manto ya ya no ajai sa adagi somda na mu teacher gi mu lai re teacher gi ko teacher gi ju gari sida da mini bus le haiba gi ta ta wam su le mo gi teacher skyline school bus mo gi teacher jing sida le ki diga and price ju happy fe loi manarap taroga lem do ma le le de chi gi price ai high jet rek this man le Acer Pro 2055T ini main tadi mainan aja hajar boleh smile lah ya ada matang sesiko kayak lagi ada jeng sih arwai na hoi Shanghai festival gi torko siam ni ko sidena mo ko gi teacher road service ki smile lah iba gari smile lah
Imphal Auto Expo hana swain chauna smoigi sida sangaga loi leire gari gi adu ahanbada leise gari se swain leire Royal Enfield gi leire mana Royal Enfield gi se price se ai kaga sum haira ko ya bringi go adu mathang sum haijara ke go sigi Himalayan ki price hai 2,43,531 ki sang leire aduga Interceptor jina 3,29,595 aduga sigi Hunter jina mu 1,89,964 sang leire aduga sigi Classic Grey jina 2,37,487 aduga sina Meteor lai mu Meteor 350 2,20,493 ki prices mai leigani wa fazai go gari me ngada adagi mathangda lakadaba gari si sisina pegi Suzuki gi matangda la Suzuki gi Avenis leire adagi Access leire adagi Gixxer leire adagi Chassis Access di gari fazai ba mamang disc brake ko oye ba ai fazai yengda ba ano ne dum fazai sigi su dum aduga somna kanda laisina pegi electric ki Okinawa the Okinawa leire the Okinawa ki gari sini ba sida color se mas color option zu leire go white red ada sini kitang pick to boleh dai makhal me am leire electric ki smile leire ada magi sida leire price jo ye pet hajar ki go Okinawa gi gari leire bas leise ahum di leire go ada si hajar ke si na price 1,65 to 70 sang da leire ni go aduga magi charging time je dum 1 hour da 80% adum full charge to bong amen hai go ada mai mileage si ju adum mileage kya 140 go maje full charge to masung da ko gi 140 gi sang adum thawen hai aduga somna kan gi sina kitang ko gi coming subsidy yauraga dum khara ko gi 1 lakh ko gi 10 15 bawgi smaina lai hai adu mana speed ti musina kitang handab na tra speed ti mane mileage tom da handab okay smaina lai speed ti 70 to 80 okay adu yamna phare sigi smaina ko electric na thaw ya ba gari smaina ko phang se go yumgi ko city ride ki dong thali yam ngai ba option amane na hani go okay aduga somna kanda ko ESD jawa gi loi lakre ESD gi sina scrambler leire sina roadster leire jawa 42 leire ade sina intak inong nong na thopa jawa gi 42 bobber hai duni go am phaje go gari sa yengla ki posta gari yeng yam phaje aduga somna kanda na electric ki kan lakre the commercial gi type sina ba site rule road with Indian most powerful electric three-wheeler minor 3 years maintenance minor stawam leire me si leire electric ki haraga mai leire aduga som nakanda pegi si somde ulaki go gari se magi kena samani trim military 3 horsepower 1942 gini go okay no gari gi look se smai tawne trim hana go aduga sisina ki military gi right hand and drive smai na tawi go that is USA Thai biasa nga yauri go mai matamong gi military na smai taw me have go so ina tha ade mathang da Mercedes ki
diesel gine nei mami lere 40D faze gari se ahoi mata moi de somda driver side se som oil ko to som nakanda leire mata mama gini ko gari se gari se Royal Enfield gi modified tawra thamba gari ato oideni ko aduga mathang asom nakanda sase ade somda JCB leigra na JCB ki type to wo quick gate company ke JCB na corner da leira som Tata Motors ki leira ade se Tata Motors ki commercial ki som nakanda leina som nakanda leina you know ne the EV ki leira am leira ade som na Renault ki leira ade som na Aster ki leira ko ada maya mathang leira aduga som nakanda na koi ki Mercedes somdana Mercedes leire ado smile smile ngasi gidi swadi som video se lo senjarage ado Mercedes ki amuk tongan ba ma review video am semjarake ko adam jengminas so thank you for watching myam gai thomudam da seat belt section ra phabi ko